Amroha mandi danohani kaisa parao 18 বছর umurni khoroksa sikili bwrwi ilma nadi kisan nadini bwsajak okra pora pori thani o belai kheno korungkuk tei doctor wngnani bini kaisa imang phiaba asomsa mas kaisa swkang typhoid ni bini sago wngnani jengkha bini relatives rok sai khwnarika o typhoid wngmani yagulo bini sak sori rok twrwk kebel wngwi phainani jengkha treatment khlairwnani bagwi poila hwnkhe paraganani hospital o aboni yagulo kheno ar jagao bono narwgwi treatment khlaimanliya wngwi kwbani hospital o refer khlai rohornani nangkha 22 December ni salo Delhi ni kaisa kotorma hospital o abo wngkha private hospital ar jagao bono admit khlaikha doctors rok jaspatal khlaika tamni bagwi achomsa typhoid wngnani nangkha o chereni sago hinui jepuro jaspatal khlaimani yagulo report sokpaika tei o report naiwi emon je o report o nugnani nangkha doctors rokbo o report nugwi belai kheno uanajaklaikha tei nokni borok rokbo belai kheno uanajaklaika o bini reports rokno naiwi fastfood o rwjakmani Badakopi ar jagani kaisa yong chajaktuk wngwi phiaba o yong bohogo thangwi bo thwiya direct bokrok brain o thangwi sogwi tongwikha o yong doctors rok sawi khwnarika o Badakopi chamani bagwi no ar jagani yong bai brain bisingo prai 25 ta omo kahai yong bwsa khe 4,000 hinui sakha bini sakni condition amsakhe hamya wngwi thangkha je bono bini brain no surgery khlainani nangkha logi no phiaba kwbangma chesta khlaimani yagulo bo 25 December ni saro ilma o sungjarno yakarwi kwlangwi thangkha bini langma chonani nangkha o Badakopi chamani bagwi sawi rwano norokno ilma private school o intermediate ni pora poriwi tongtwtwi no NEET ni taiyari bo khlai tongo bo nokni sajak thwimani yagulo buma bupha belai kheno chinta eba kheba dukho o kwlukjak tei nokni borok rok joto relatives rok bo belai kheno wanalaijak tamni hwnkha hwnkhe bini saksori susto tongmani ageo abo kahai kuno khwnaya je kulum kosa hinui waisa phano achomsa omo kahai khe khwnawi srapsa ni bisingo no o sungjaro yakarwi kwlangma bai nokni borok rokni bagwi belai kheno dukho ni bepar wngwi achai phaikha nokni sajak omo kahai khe borokno yakarwi kwlangma bai phiaba wanajaknai kok obo kahai swkango bo ang video rojak amroha ni khoroksa bwrwi abo bo school no poriwo tongo bini bo abo kahai khe no burger tei fastfood kwbangma manui chamani bagwi bo hai khe no bubuk sao kwpla wngwi thangmani bagwi thwinani nangkha bo teisa haino hai khwnanani nangkha je fastfood chaoi no teisa thwiyo hinui doctors rok sawi khwnarika kwbangma fastfood chamani bagwi bohogo je hojom shokti tongmani obo joto kwrwi wngwi thangkha kom wngwi aboni yagulo kheno twrwk chama bai sak soriwi rokbo bariwi thangkha tei twrwk hai kheno sak sori hamya wngwrwk wngwi obo kahai khe hospital o kwlaiwi paithago o sungjarno yakarwi kwlangwi thangnani nangkha abo bo o Badakopi fastfood o rwwi chamani bagwi hingkhe norok o mamla rokno twiwi comment section o tamo comment khlai sanani muchung norok joto kok khulogwi sadi comment section o।